Hello, Nigerians. My name is Victor Modo, and I am here to tell you, say, yes, e don shele. What was promised, wetin don sup, e don sup. Nigeria has officially qualified for the final of the AFCON 2023. And you know wetin dey sup? The team no dey rest. Yes, this na live report from the official training session of the team. The team don gather their two left leg again, waka go training. Dem no wan hear say because we win South Africa yesterday, make we go celebrate. No, dem no get any interest in celebration at all. According to the players wey talk for to the media, dem say na just one battle we win as we beat South Africa. We know say the main battle kpakpa dey for our front, which is Côte d'Ivoire, and na why the team no just rest at all. As usual, this na game day plus one. Make I talk am like that. Na game day minus one we get, but make I just say game day plus one training session, and as normal, all those wey dey actively involved in the game, dem sit out this training. That is, dem no follow the rest of people do the main training. Dem just relax jeje while dem just do small jogging, and then the other people come do the main training. Also, Zaidu Sanusi bin miss that last game totally, but he was trained. He trained alone today in preparation to see if he go fit dey fit to face the next game when e come around. Now, remember, the Super Eagles of Nigeria, in short, they don promise everything wey they wan promise finish. Basically, wetin we dey face now na, can this team find the strength to go the extra distance? Yesterday, we saw the vice president of the country, Kashim Shettima, him and the team dey for dressing room. We see legends like Kanu, men dem gather, dey celebrate with the team. All the players were happy. I follow this team. I track this team go their hotel yesterday after the game. I track them go airport as they fly come back, and the same message na the same thing. We dey keep our head down. We dey prepare for Sunday. Now, Sunday dey different. No be every time you dey get opportunity to play the same team two times for competition. First time we play Ivory Coast, we beat them one kondo, courtesy penalty wey Victor Osimhen win, wey Troost-Ekong dispatch. The question now be, Sunday's game no be just game say we dey play normal football match. Na game of revenge for them, and we are now playing against, we come dey play against like 60,000 strong fans wey gather dey try see how they fit just take kpake the matter from us. But just like I talk for one of my videos, wetin coach talk be say, if you no fit play with pressure, you no deserve to dey Super Eagles. But as they dey do this training so, make I just walk una through the main highlights of yesterday. Remember, the major formation change from yesterday, we see the same thing against Guinea-Bissau. Na say Bright Osayi come play right back, then they come move Ola Aina, dependable Ola Aina, go left back. Now, sincerely, for the first half of the game, the thing no really work for us. Make we talk true. South Africa boss us, oh Bob. South Africa and their midfield control and their interchanging positions, no, no lie. They been boss that first half, boss am well. You understand? Even me come dey wonder say, so say we no just move Ola go back. But as we enter for second half, I no know how they take address the matter for dressing room, but anything wey they talk for dressing room, the balance of the game shifted in the second half. The first half belonged to the South Africans. The second half belonged to Nigerians, up until the point when we been come concede that penalty when Alhassan Yusuf mistakenly fall into the tricks of Percy Tau, wey come set leg, wey kick am for the penalty. You na remember na that crazy moment wey one second we dey 2-0, the next second we don get penalty against us, score come come down to 1-1. E be like say that na the craziest moment of football in a very, very long time. But back to this training. Everybody wey no take part on the main match yesterday or wey just play very small time, dem dey for this training. And as usual, our two goalkeepers dey show themselves. Remember, Nwabali been sit out this training too since he played the match. So Uzoho and Ojo Olorunleke, they dey show themselves. A lot of saves in training as usual. As always, I don tell people before say we get very solid defensive, we get very solid goalkeeping and department. Even though dem still dey burst dem leg, just like Raphael Onyedika just burst one goal so, but we get very solid goalkeeping and department. But as we don get our number one so, wey be Nwabali, make e just remain for that place. Make we no hear say anything do the bros. And as we can see, even the bros sabi keep penalty. Guys, abeg, talk true, talk true. If you follow for person like me, wey your heart dey inside your mouth as they dey play the penalty shootout, just raise your hand for anywhere where you dey, make you tell me for comment section, because one thing wey I been dey sure of, sha, based on wetin we know of Nwabali for NPFL, if you just check my tweets about Nwabali going back, una go see am there wey I no dey argue if na better goalkeeper. I know na, and I just say the guy na king of time wasting. I even surprised say he never collect time from CAF. See, make I tell una truth. Anything make us score Cote d'Ivoire 1-0 for final, Nwabali by himself alone go collect 10 minutes from that game, based on e go show us better talented time wasting device, and we are going to endorse it. Na wetin we need from Nwabali for the final be that. But all things being equal, the team dey train, everybody head dey level, they don do their off day, and so they no even get off day this time. They just do travel back, rest, and come back to training. Tomorrow's training session go dey close, next tomorrow go dey close, everything dey close up until the official 15 minutes wey we go get on Saturday ahead of the game, and then the game time itself. All things being equal, by the time we see this team again, that is, by the time we see this team again after 90 minutes on Sunday, we are going to be carrying the cup back to Nigeria, come give am Baba Tinubu and celebrate with the fans all over the streets of Lagos, the streets of Abuja, and every other city that, as usual, our governors go invite them come. My name is Moto Victor, guys. Enjoy the rest of the training.